S'istòria de su binu in Sardigna. Oje contamus sa segunda puntada de s'istòria de su binu in Sardigna secunde sas ischedas preparadas dae sos de sa cantina Gostolai de Tonino Arcadu in Oliana. Unu bellu contu, faeddande de su binu sardu, est su 'e su mitu de Dioniso chi paret siat istau secuestrau dae sos navigadores sardos. A s'antigu, ma pròpiu dae meda, prima non solu de s'istòria ma finas de sa preistòria, si chistionabat de mitos ligaos a su binu sardu, sinzale custu puru chi sa viticultura fit connota e praticada in Sardigna dae sèmpere e, de securu, meda prima chi sos fenìcios esseren ocupau s'ìsula concuistandela. E naran sos antigos antigos chi Aristeo, cussiderau un'òmine gai bravu e capassu in s'agricoltura de essere lumenau non nao comente unu deus, ma belle, unu semideus duncas, cust'Aristeo, chi in ube passabat isparghiat prosperidade e bundassia, at batiu in Sardigna non solu sos modos de parare sas apes, sos mojos pro su mele, e sas tècnicas pro cazare su late, ma puru s'arte de pònnere e magonire sas binzas e de fagher su binu. Omero, in s'innu a Dioniso, contat chi sos piratas tirrenos an secuestrau custu deus zovaneddu, ca no l'an connotu, ma Dioniso si ch'est illiberau e at fatu tzurrare in sa nave unu binu nuscosu, durche bibendelu e chi a fùrriu isparghiat unu nuscu divinu. A pustis at fatu in modu chi su pàmpinu e sos gurdones s'esseren intretzios in s'àrvure de sa nave de sos Tirrenos o Tirsenoi, fravigadores de turres, de sos cales Platone, Strabone e Esiodo nde faveddan comente abitantes de sa Sardigna. E duncas si dimustrat chi sos fravigadores de turres sun sos nuràgicos chi connoschian su binu. In d'una taulita de terra 'e pipa, agatada in Ugarit, in sa Fenicia antiga, in su 'e treghi sèculos prima de Cristos, si leghet, Amistamru, re de Ugarit, at pigau sos campos de Allan, su Shardana, paris cun sa binza sua. Shardana faghiant parte de sos pòpulos de su mare chi po sèculos aviant dominau su Mediterràneu e oje, finas segunde s'archeologia uficiale, sunt cussideraos èssere totunu cun sos sardos nuràgicos, fravigadores de turres. Ma inoghe, naran sos de Gostolai de Tonino Arcadu, che semus intrande in s'istòria.